धियो यो न प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ॐ गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। हरिः ॐ श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ॐ अगमार्थं तु देवानां गमनार्थं तु रक्षसः गुरुगङ्गाधरं कृत्वा ॐ गङ्गे च यमुने कृष्णे गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिन्धु कावेरी जलेऽस्मिन् सन्निधिं कुरु। ॐ सर्वतत्त्वमवाहयामि सर्वतत्त्वमवाहयामि सर्वतत्त्वमवाहयामि। ॐ पवित्रः पवित्रो वा सर्वभस्तामृतोऽपि वा यस्मरे पुण्डरीकाक्षं सभाविन्दरः शुचिः। You all can take this. Thank you. ओम केशवाय स्वाहा ओम नारायणाय स्वाहा ओम माधवाय स्वाहा ओम गोविंदाय नमः ओम विष्णवे नमः ओम मधुसूदनाय नमः ओम त्रिविक्रमाय नमः ओम वामनाय नमः ओम सती ओम भुवः ओम स्वः ओम महः ओम जनः ओम तपः ओम सत्यम ओम तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ओम आपो ज्योतिरसंवृतं ब्रह्मा भूर्भुवस्सु वराह ओम चन्दनस्य महत्पुण्यं पवित्रं पावनासनम् आत्मधारते नित्यं लक्ष्मी स्थिति सर्वदा। Place your right hand on top. Everything that you wish for, do so. Now we're going to pray to Lord Ganesh to listen to all our prayers, and everything that you want to wish for, please do so. We're all here gathering together to pray and to celebrate the birthday of Lord Ganesh. Celebration in the true meaning. There is no boundaries. Your love, your singing, your dancing, your cooking, everything that comes from your heart, offer to Him. He will accept it, and in return, like always, He will help you in your life to succeed. He will remove any vigna, any obstacle that is stopping you in life to keep moving forward and succeeding even more, and give you a peaceful, loving, healthy, wealthy, least stress. Can't say no stress, otherwise there's no fun in life. But as minimum as possible for you all to have a good life. Om Amobhatsasatvarasparameswaraprichatham Shubhashvanamurte Simahavistarajaya Pavattamanasya Ajjapadmanah Dityaparadhe Shvetavarahakalpe Vaivasvata Manvantare Kalyuge Pratamapade Hindu Mahasagare England Dvipe Palmas Vinchuvastane Sasya Samvatsanammadhye Sri Vishwavasunama Samvatsare Dakshinayane Saradhrutau Bhadrapadamase
शुक्लपक्षे शुभतिथौ शुभनक्षत्रे शुभयोगे शुभकरण एवं गुणविशेषणं विशिष्टाय अस्मान् शुभतिथौ श्री शिवगो ॐ गं गणपतये नमः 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 We say, Atiti Devo Bhava. We pray our guests like God. Now we've invited God Himself as our guest. So let's be mindful who is here among us. And let's pray and don't waste any minute, any second while He is here. First, we'll wash His feet. Om Sri Mahaganaadhipataye Namaha Padayopadhyam Samarpayami. Now his hand. Om Sri Mahaganaadhipataye Namaha Hastayoargham Samarpayami. Now make him drink some water. Om Sri Mahaganaadhipataye Namaha Mukhe Asamanyam Samarpayami. Now we offer him a little bit of Panchanga. Om Sri Mahaganaadhipataye Namaha Panchamrita Snanam Samarpayami. Priyaya Namaha Om Agni Galvachithe Namaha Om Indra Shri Pradaya Namaha Om Vani Balapradaya Namaha Om Avyaya Namaha Om Sarva Siddhi Pradayakaya Namaha Om Sarva Tanayaya Namaha Om Sarva Priyaya Namaha Om Sarvatmakaya Namaha Om Shrishtikathe Namaha Om Devaya Namaha Om Anekalchitaya Namaha Om Shivaya Namaha Om Sudhaya Namaha Om Bhaktipriyaya Namaha Om Shantaya Namaha Om Brahmacharine Namaha Om Gajananaya Namaha Om Shuddhaya Namaha Om Devabhutaya Namaha Om Munisthataya Namaha Om Bhakta Vigna Vinashanaya Namaha Om Ekadantaya Namaha Om Chaturbhujaya Namaha Om Shakti Samyutaya Namaha Om Lambodharaya Namaha Om Surmakannaya Namaha Om Haraye Namaha Om Brahma Viruttamaya Namaha Om Kalaya Namaha Om Grahapataye Namaha Om Kamini
सोमसुत्यलोकनचनाय नमः ॐ पाशांकुशधराय नमः ॐ चन्द्राय नमः ॐ गुणातीताय नमः ॐ निरञ्जनाय नमः वसनाय नमः ॐ चन्द्राच्युतामनये नमः ॐ कान्ताय नमः ॐ पापहारिणे नमः ॐ साहित्याय नमः ॐ आश्रिताय नमः ॐ श्रीकराय नमः ॐ सौम्याय नमः ॐ भक्ताविन्ददायकाय नमः ॐ शान्ताय नमः ॐ कैवल्यसुखदाय नमः ॐ सच्चिदानन्दविग्रहाय नमः ॐ ज्ञानिधे नमः ॐ दयायुताय नमः ॐ धान्ताय नमः ॐ ब्रह्मदेवशिवर्जिताय नमः ॐ महादेवजदाय नमः ॐ श्रीकन्ताय नमः ॐ विभुदेवेश्वराय नमः ॐ रामार्चिताय नमः ॐ सिद्धये नमः ॐ नागराजयज्ञोपवीतये नमः ॐ स्थूलानन्ताय नमः ॐ स्वयंकर्थे नमः ॐ सर्वघोरप्रियाय नमः ॐ परस्मै नमः ॐ स्थूलानन्ताय नमः ॐ अग्राय नमः ॐ धीराय नमः ॐ भागिशाय नमः ॐ सिद्धिदायकाय नमः ॐ ध्रुवे बिल्वप्रियाय नमः ॐ अव्यक्तमूर्तये नमः ॐ अद्भुमूर्तये नमः ॐ शैलत्रेण योगदकेरलाय नमः ॐ सुत्सोदकामसाय नमः ॐ स्वल्लामाय सिद्धाभिचाय नमः ॐ अट्टविग्रहाय नमः ॐ समस्तजगदधाराय नमः ॐ महिधे नमः ॐ मूषिकवाहनाय नमः ॐ मृष्टाय नमः ॐ धृष्टाय नमः ॐ प्रसन्नात्मने नमः ॐ सर्वसिद्धिप्रदायकाय नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लं गं गणपतये वरवद सर्वजन्ममे यशस्वये ॐ श्रीमहागणाधिपतये नमः पुष्पैः पूजयामि अष्टोत्तरसमालिपूजां समर्पयामि offering. Pass on a little bit for me. Yeah, incense. Yeah. Take it. 3 times clockwise. Om Dashakamalopetam Sugandham Sumanoharam Vilepanam Surasesh Pritak Sampatikritat Om Sri Mahaganadipataye Namaha Dhupam Agrapayami Om Sadapti Bhakti Samyuktam Bhakti Ayonisam Priyam Gruhana Mangalam Deepatayro Kalipirapah Bhaktyadeepam Pranishthami Devaya Paramatmane Sarahimam Naraka Ghora Divya Jyoti Namostute Om Sri Mahaganadipataye Namaha Tam Om Gandham Machamaniyam Samarpayami. Open all, yeah. Offer all the fruits, découvrir tout le monde là. Om Satyam Dartena Pasanchayami Amrutamastu Amrutopastaramase Om Annam Chaturvim Swadurasehi Sabhi Samalvitam Pakshabhoja Samayuktam Naivedhyam Patikriyata Om Sri Mahaganadipataye Namaha Mahanividyam Nivedayami Om Bhuvah Om Swaha Om Maha Om Jalaha Om Tapaha Om Satyam Om Tatsavidurvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Na Prachodayat Om Apo Jyotirasumrutam Brahma Bhurvavassu Varapa Om Satyam Tattena Punchayami Amrutamastu Amrutopastaramasi Om Bhurvuvah Swaha
भर्गोर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ॐ सत्यं तत्तेन वसिष्यामि अमृतमस्तु अमृतोपस्थलमसि। ओम श्री महागणाधिपतये नमः। पानीयं समर्पयामि। ओम श्री महागणाधिपतये नमः। ताम्बूलं पूगिफलं दक्षिणां च समर्पयामि। Now can I please ask everyone to stand up? All the members to come forward and for the aarti. Samsarasaram Buddhagendaharam Sada vasantam Hridayarvinde Bhavani Saitam Namami Bhavam Bhavani Saitam Namami Bhavam Bhavani Saitam Namami. Om Shri Mahaganaधिपतये नमः। आनन्दकर्पूरनिराजं सन्दर्शयामि। आन्तरं शुद्धासमन्यं समर्पयामि। गणपति बप्पा मंगलमूर्ति। ओम धाता पुरस्ता समदाजहर शक्रः प्रविद्वा प्रसस्रः त्वमेव विद्वानमूर्त्यः यः भवति नालभन्तायनाय विद्यते। ओम तत्पुरुषाय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्तिः प्रचोदयात्। ओम सुमुखस्य गणन्तस्य कपिलो गजकर्णकः नमो शक्मतो विघ्नदासो गणाधिपः दोभ्रकेतो गणाचक्षुपालचन्द्रो गजाननः वक्रतुण्ड सर्पकर्णो हेरम्बस्कन्दपूर्वजः षोडशेतानि नामामि हपते शून्यालपे विद्यारम्भे विवाहे सपवे सनर्कमे ततः सङ्ग्रामे सङ्गते सेव विघ्नस्तदसायते। ॐ गङ्गणपतये नमः। ॐ श्री महागणाधिपतये नमः। हृदयमन्त्रपुष्पं समर्पयामि। ॐ विघ्नेश्वराय वरदाय गणेश्वराय सर्वेश्वराय शुभदाय सुरेश्वराय विद्याधराय विगताय च वामनाय भक्तप्रसन्नवरदाय नमो नमस्तु। ओम यस्य मुक्तनमुक्तः भूतक्रियाधीशो यमुनात् सम्पूर्णतं सर्वो वन्दे तमच्युतं मन्त्रहीनं क्रियाहीनं भक्तिहीनं गणाधिप यत्पूजितं मया देव परिपूर्णं तदस्तु मे। अनियध्यानवाहनानि षोडशोपचारपूजा भगवान् सर्वात्मकः श्री महागणाधिपति सुप्रीतो सुप्रसन्नो वरदो भवतु। ओम वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। शुभनाथं पुनरागमनाय च ओम तत्पुरुषाय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि